Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais vous faire une petite vidéo sur Switch. Ça s'appelle Flashback. Donc c'est un nouveau jeu que j'ai acheté là. Bon, c'est un jeu à l'ancienne si vous aimez ça. Là je vous montre. La petite démo. Matrix. Regardez ça. À l'ancienne. Il était bien le jeu là. Mais bon, il était quand même assez dur. Donc alors, normalement ce que tu peux faire, tu peux... Attends, les options. Graphisme, voilà, c'est ça que je voulais voir. Donc normalement il est... Il est filtré tout, ouais, il est... Voilà, il est pas pixelisé. Ok, il est remasterisé. Bon, on va vous montrer tout ça. Avec la petite musique. Pas mal, hein. Nouvelle partie, hein. Mode classique, moderne. En classique, non, hein. Rétro, moderne, largement. On va prendre modèle. Ouais, on va prendre... Parce qu'il était quand même balèze, hein, comme jeu. Mettre en facile. Bon alors. Ah, c'est pas mal par contre. Parce que l'écran, il est... Voilà. Alors, comment marcher, ok, courir. Attends. Non, tu sautes, c'est haut, ouais. Donc, pour courir. Ok. Par contre, il n'y a pas trop de musique, hein, c'est vraiment pure jungle. Alors, dégainer, regainer, Y, maintenir et tirer avec. Attends, attends. Bah, normalement, tu cours et tu fais haut. Il me semble que c'est ça. Non? Ouais, c'était ça. Ouais, ouais, c'est vrai que j'avais fait une partie, donc là, il n'y a pas d'ennemis. Attends, attends. Ok, ok. Attends voir. Oh, je peux pas aller en face? Ah si, non, je peux. Ah non, je peux pas. Ou alors... Attendez. Trop tard. Ouais, c'est pas facile la manipulation, hein, parce que là, il faut faire haut en même temps que tu cours. Ah, ça y va pas, hein, je crois pas, hein. Allez, je fais une dernière. Merde. Attends voir. Je vais vraiment sauter. Ah, si, tu peux. Fallait faire haut, vraiment quand t'apparais dans l'écran. Bon, attends voir. Je sais pas si je peux sauter en face. Non. Lui, il faut que je le tue, lui.
Bah pourquoi il tire pas? C'est pas normal ça, non, j'avais tiré hein. Vas-y lâche le flingue. Ah mais là je peux pas passer là. Ah ah ah. Donc qu'est-ce que je fais ici? Attends, à mon avis il faut passer par ailleurs. Bizarre. Là je peux pas grimper au-dessus là. Ok. À mon avis il y aura un autre passage. En bas. Ouais, on va aller en bas hein. Attends, je crois que triangle. Attends, je crois que je l'ai eu normalement le truc au-dessus. Attends, il me semble que je l'ai eu, mais c'est bizarre, ça brille encore. Ah. Ah non. Alors c'est quoi ce truc là? Alors, ouvrir et fermer avec plus. Sélectionner un objet. Avec machin, icône objet. Oh. Ok. Je sais pas à quoi il sert ce truc là. Holocube. Mais là je peux pas aller en bas. Mais bon, si j'ai pris ce truc là, c'est que ça va me servir à quelque chose, à mon avis. Donc ça se trouve, faut que je retourne. Je sais pas si je peux aller là par contre. Et attends, je sais pas s'il va vouloir. Attends, je pense qu'il faut aller là, je crois. Voilà, c'est ce qui me semblait. Donc alors, merde. Bon, c'est pas un jeu rapide, mais voilà, quoi. C'est de la recherche surtout. C'est un vieux jeu, quoi. Donc, s'il m'a filé ça, faut que j'aille en face déjà. Sûr. Saute Oh là là. Allez, grimpe. Si, je crois qu'il faut aller là-bas. Là. Attends, je vais prendre bien de l'élan. J'hallucine, quoi. Tout à l'heure, je l'ai fait. Oh, normalement, c'est ça. Hein. Mais non, avance. Voilà. À quoi il sert ce cube? Oh, la porte, elle est ouverte. Bah, elle était fermée tout à l'heure. Ah, parce que j'ai pris le cube, je suis con. Ok. Ok, il y a un mec ici. Oh l'enculé. Attends. C'est bon, il y a une porte, gros. Hein. À chaque fois, je me plante. Je peux pas, là? Attends, je vais voir ce qu'il y a au bout, de l'autre côté. Avance. Oh. Mais tire! Ouah, le temps de réaction. C'est bon, hein? Ouah, appuie, là. J'appuie sur le A. Oh non, mais j'hallucine, quoi. Vas-y, monte. Oh, l'abruti. Oh, putain. Putain, y a pas un truc dans le bordel, là? Attends, je vais voir. Attends. Alors? Y a rien ici? Ils disent d'appuyer sur A, quoi. Ouais, bah y a rien.
Lâche ton flingue. Avance. Ça me fait penser au premier, comment? Les premiers Prince of Persia. Ils étaient comme ça. Attends, lui, il a rien sur lui? Ah si, il a un truc sur lui. Bon, ça, je sais pas ce que c'est. Oh putain. Bon, le décor, j'aime bien. Donc alors, j'ai rien oublié normalement. J'ai pris une carte, je sais pas ce que c'est. Bon, je pense que là, faut pas trop se planter. Ouais, dis donc. Et on fait un sacré saut. Attends. Peut-être la mettre là-dedans, non? Non, non, non. Alors, il faudrait une pile chargée à bloc. Une pile. Je sais pas si c'est pas une pile que j'ai. Mais vas-y, arrête de sauter là. C'est quoi? Bouclier. Holocube. Crédit. Pistolet. Cartouche. Ah, c'est une cartouche. Ok. Prêt à dégainer. Voilà. Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, par contre, là, à mon avis, il faut éviter de... Ok. Ah, ça a fait un peu haut, non? Il veut pas le bonhomme. Par contre, la barre de vie, elle est où? Ah, il a une barre de vie, le bonhomme, je pense, quand même. Non? Roulade. Attends. Oh, qu'est-ce qui s'est passé? Ouais. Bah, je suis mort, je sais pas comment, je sais pas pourquoi. J'ai pas compris. Je sens que la vidéo, elle va être courte, hein, vous voyez. On va pas faire une vidéo, j'ai pas compris. Euh, Voyons en face. Bon, ça, j'espère que je vais y arriver. Putain, mais pourquoi il monte pas, ton con? Putain. Oh, il est encore en vie, celui-là? Ouais, il faut tout recommencer. Ouais, bah voilà, je voulais vous montrer Flashback. Donc c'est un jeu, faut que je m'entraîne déjà. Parce que là, c'est vraiment pris à vif, quoi. Donc ça fait longtemps que j'ai pas joué à un jeu comme ça. Et puis voilà, que je vous le conseille si vous aimez bien les jeux comme ça. Mais bon, il y a mieux quand même, hein. Franchement, il y a 10 fois mieux. Crash Bandicoot, hein. Hein, c'est mieux, hein, Crash Bandicoot. Bah, je vous souhaite une bonne journée ou une bonne soirée, et je vous dis à plus.